Mubunge wa Ekuru kaunti ya Meru Elizabeth KAILEMIA na ameneretie bara bakuregana na moritani ja mathomo ja UCIARI cukuru akiuga ati mathomo jaja jakonokia mugongo. KAILEMIA aruga ni bubwega na ndi rware ruretorwo kurwa na ntano ciari ndo achia kimichi na gutamba ko mukingo akiuga ati Meru nitabarikĩtie. Mubunge ojo akwaragia kiri kigomano kiria gwikite IGEMBE North kiegi mantu jaja. Nicholas Chabari na gutwacha. Twithithinye kundi biekuru tugeta twitarana tugeta twizana kirira kenda mucie yetu karabwega na gwirububa kwaraniria na gutigira anto iba kumenya abura kubatiri kwithiro gwiturwa ikio no nto mubunge ojo wa Ekuru kaunti ya Meru twe KARAMBU ukailemia kwina kiatho kiri cukuru ya primary ya Mwangondo kiuthuranitie AANA BARIA na kinya aciari ibao ne kenda bathina mbere na kwaraniria abura bakathina mbere na kwebukana na AANA banini BARIA kuwata ndaba banini zakasi yakonya bosi kwendete but mwishone utiokendo kuona like onde kwata mimba etandera mutakande na mimba na kumena tamberera ta kuona na ntewisie to kuona 24% ya ntu barabonde bagura betwana babwere nao Meru na Meru ibo kuona IGEMBE North nario iria na mantu amaingi ndona to kuthithia research tuona te kwenda kwao aba te kumenya mantu amaingi na Mwari athiriria standard rimwe na igagwa na ikinyetie mantu ja itu kwenda kuthiria na kira gikatuma tuthiria ikwirana dialogue ikwaraniria te ungi ndo Mwari wewe sukuru thomo kimya imbibyo wengene abyo imbibyo kwenda kwa dekana baba wetabero tarebe otatangila nakora ote kuro otembi na uga kiuga kinyamanto omege kurutana AANA baba manto makonenie na utumando cia gwendo kinyama cukuru ikobateri kwetherende gukithina mbena kuthingatirwa inkuigwa fathers baugire manto ja sex education cukuru jate kubwa nyandari number 1 kurega na jo wero jejete nyaringi ndari number 1 kurega na manto jau kiuga ato kwira ari beto AANA beto manto jara babu iri kuthithia batekinyetie mwaka ende na ndei baitanirwa iba ini antu bao peers ibaitanirwa TV ibaitanirwa ito thimoto twena tuo kwa unande the best thing iko batara ko bakirira urabwe bwiri gutura maisha yao ura Mwari akura no urabwiri kuikinga urabwiri kochiro mwankarira akagurwa I think tutiaranaria ntete untukui Munonkorokia ariuga tika kwariria mwana wa Mwari yake atiriganirite mwana wa mweje no ntukinya gwari watini ibonene kana kaka eje gakura bwea nya tware tukugwiro ntu no murungu augire no kaithro Christian nyumba ekie no murungu augire no ga protect nyumba ekie no murungu augire no ga provide nyumba ekie kwa ndonere kwena utomi nyampambiria na kana akaeje agikanukia akoro kinya baba karanthe guru kwariria manto mege AANA banini kwikirwa anda ariuga kinya baba kuwatana Kenya na bo babatiri kinya bakwithirwa bakiringo kithanju ni thirikari na njira ya kuthukirwa matagaria mara babatiri kigwatho romba yakwa twina njuri encheke gwitikia na ni antu babega na ibeije kugita magamba nyaba sibo no bagite magamba ndo mbugire muntu urare Mwana kana nyamuntu omunene ewi criminal na uneta sheria pio na utemanto ya kutetera muntu jo unto murume abweri kuingirwa na akaingirwa maisha tebo kai abweri kuingirwa maisha so long as muntu akathirwa guilty Weru Juma kuma Mwangondo IGEMBE North Petan Class Chabari